Inuushow. Aluu. Tassa unnuk manna Lars Peter Broberg pulaartoraarput. Lars Peter peroriartornermini timersortorujussuuvoq. Ilaatigullu arsartartunut nunanullu unammisartunut peqataanikuulluni taanna nalunnginneqaatigivaa. Qanittukkut futsalimi GM-ertoqarnerani TV-kkut oqaluttuulluni tassa kommentatoriulluni. Aamma qujassuarnermik tunngasumik takusaqartussaavugut. Taavalu DIY-imik uagut nammineq sanaatsinnik tassa Maali tassiliornikuuvoq. Taakku takusussaavugut unnummut, isiginnaarluarisi. Lars Peter, tikilluarit. Qujan. Lars Peter, imminut ilisariteqqaariaruit kinaavit? Tassa uanga Lars Peterimik ateqarpunga, Qeqertarsuarmiuuvunga. Taava Qeqertarsuarmi inunngorpunga, aamma taakani peroriartorpunga. Ja. Qassinik ukioqarpit? Massakkut 27 ukioqarpunga. Ja. Yes, inuttut qanoq ittuuvit? Taanna allamut nalilertikkuminarnerussaagaluarpoq. Assut. Imatut eqqissisimasuuvunga. Kisianni timersoraangama eqqissiviittunngortarpoq. Taamatut inuttut eqqissisimasuuvunga. Taanna soorlu ilaa aamma taanna aamma misigisarsimassuaat soorlu timersornerup iluani allatut pissuseqartarneq. Aap. Taavalu timersornerup silataani allatut. Suu, tassa taanna pingaartittorujussuusarpara. Timersornertaani pissuserisaq nassannginnissaa imaattumik. Inuunivittaani. Qanoq taava. Soormita taamatut? Imaat. Ilaannikkut pisariaqalertarami unamminerup ilaani imaat. Qanoq. Arlaannik unamminermi sakkussanik takkuttoqartarami. Inuttut. Taakkua pisariaqalertarami ilaanni. Kisianni taanna aamma unamminerup nalaani pisut nassartannginnissaa unammineqarnerup kingorna. Taanna aamma ilikkarnikuuvoq. Taava ulluinnarni sulerisarpit? Ulluinnarni aasakkut aneertorujussuuvunga, ima pinngortitami pisunneq. Taanna pingaartittorujussuusarpara. Ingammik tuttut nalaanni taanna pisuttarneq aalluttorujuuvoq. Taava tassa aasat tamaasa taamatukanneqaat. Suu, tassa aasat tamaviisa sapinngisamik pisukkiartarpunga nunamut. Tassa taanna. Ukiukkummi? Ukiukkut imaat angerlarsimanerusarpunga taanna aamma massakkut suliffinni ukiukkut immaqa, ukiukkut sulinerusarpunga. Ja, taava qanoruna massakkut suliffeqartutit? Massakkut oqarluaannarlunga meeqqanik perorsaasut suleqataavunga. Børnehjemmiusunnguamik kisianni projektkassassamik sulivunga. Sutut taava ilinniagaqarpit? Marine- og snescootermekanikeritut ilinniarnikuuvunga. Tassani aamma naammassereernerma kingorna sulinikuullunga. Ukiut immaqa sisamat tallimat pajaat mekanikeritut sulinikuuvunga. Soormita taava suliffimmi allamut taamatut nuunnikuusutit? Tassa uaniinneruvoq suliffimmi allamik misileerusunneq takkukkami. Taava aamma neqeroorfigiteriarama timersornerullutillu taakkua meeqqanik timersortitsinerullutik taanna periarfissaq atorluaannarlugu tassani sulilernikuuvunga. Ja. Taava eqqaavat ilinniarlutit angallatinik mekanikeritut. Suu. Ilinniarninni suut nuannernerpaappat? Suleqatik taakkua nuannersorujussuarmik misigisaqarfiginikuuakka aamma Una praktikkerfinni ilikkagaqartarneq taanna nuannertorujussuuvoq. Eqqaalaassavara mekanikeritut aallartippunga sunaluunniit nalullugu. Suna paatsivissaqartinnagu, motori. Taava ikkutiinnapajullunga atualernikuugama taava suna tamaat naqqaninngaanniit aallartinnikuullugu. Nalunngikkaluarpara biiliassakaasut kaavittarput kisianni. Taannaannaasimanngitsoq aamma paasivara. Suummi unammillernarpat? Unammillernartoqaaluppoq immaqa assersuutigalugu ukiut sisamaagami ilinniarneq. Taava malinnaanngiallakkaanni ukiuni sisamani taakkunani qimataaneq, qimataasinnaanera atuagarsornerma. Taanna eqqumaffigisassaasoq nalunnginnikuuara. Taava mekanikeritut ilinniassagaanni ullaat tamaviisa takkuttuaannarnissaq. Unammillernanngikkaluarpoq uanni kisianni piumasaqaataasoq malugivara. Yes. Lars Peter, tassa erniinnaq arsartarneq eqqartortussaavarput. Massakkullu DIY-liatsinnik takusaqalaartussaavugut. Aajuna takusinnaavarput qungasequteeraq aamma tassitut atorneqarsinnaasoq. Taannalu Inuussuuip ilisarnaataanik naqinnertaqarpoq. Qungasequteeqqat marluk atatilersillugit mersorfikkut mersorlugit allanngortilaalerpakka, malinnaalluarisi. Siullermik qeqqatigut qioriarlugit aamma sinaatungaatigut tasiffii eqqarsaatigalugit isaasalerlugu ammarlugit qiortarpakka. Qungasequteeqqat tasiffii malillugit tassa sanimut mersorpakka, taamaasillugulu takinerulerpoq. Qungasequtit immikkut ilungersorpasilaarlunga mersoreeriarakkit saavatungaasigut krydsingasumik atatilerpakka, tunuatungaatigullu mersorlugit. Taamaasillunilu arnarpaluttorujussuanngorluni naammassivoq. Torrapajuk ilaa. Nå, illit DIY-liortarpit arlaannik nammineq? Asu, ingasanngilaq. Nå. Ingasanngilaq. Taava arsartarneq massakkut eqqartoriarutsigu. Maani aallartikkutta qanga arsartalerpit? Meeraallunga. Imaat eqqaamaqqinnaarpara immaqa tallimat arfinilinnut ukioqarlunga uatsinnut arsaq pinnguariniakujuttarlugu. Taava atuarfimmiuna idrætserluta arfinilinnut ukioqarluta immaqa hallimi arsaleriniakujuttunga kammalaatima arsariartaleqqugaminga, imaluunniit atuaqatit ima arsariartalerniarit, tassani arsartarpugut nalunaaqutaq una. Takkutissuutit. Takkukkama ajoraluanngilaq. Taamanikkulli, suu. Meeraaralungali immaqa arsaleriniakujuttarpunga kisianni klubbimut takkuppunga arfinilinnik ukioqarlunga taanna eqqaamaniarina. Taava GM-eqataasarnikuuvutit, inersimasunut amerlasooriaq silamilu. Suu, illup iluanilu ilaa. Ilaa. Qasseriarlutit pissartanngooqataanikuuit? Silami eqqaalaassagutsigu taanna tallimariarlunga inersimasunut pissartanngooqataanikuuvunga. Tuukkat tallimat silami. Taava illup iluani futsal eqqunneqarnerata kingorna marloriarlunga pissartanngooqataanikuullunga. Katillugit tuukkat arfineq-marluk. Kikkunniillutit taava pissartanngooqataavit? Siullerpaaq 2009-mi 15-inik ukioqarlunga angutinik peqataaqqaarninni tassani Qeqertarsuarmi hjemmebaanerluta G44. Pissartanngooqatigivara. 2009-mi. 2009, assaa. Ja. Taava suna massakkut ilaa eqqaavat silami arsartartartoq futsal massakkut eqqunneqarnikuuvoq. Taavalu silami isikkamik arsarneq. Illit sorleq nuannarineruiuk? Tassa silami arsarneq nuannarinerujuara. Imaat uanga tassa angissusera immaqa taavalu timima aalariaasia illup iluanut imaat. Naluara tulluanngitsutut oqaatigisinnaanerlunga kisianni. Immaqa silamut tulluarnerusoq. Silamut tulluarnerugama. Taava taanna nuannarineruat ilaa. Kisianni aamma nuannernerugami ilumoortoq. Suu. Nuannarineruara. Taava aamma nunanut allanut unammisartuunikuuvutit. Ja. Tassani assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarsimassuutit. Suu, ilaa. Siullermik immaqa nuna Island Gameserfiginikuusagut taalaarsinnaavakka Bermuda. Bermuda Trekantimik eqqaamaneqartoq. Qanoq taaneqartoq. Taanna tammanngilasimi. Tammartarfia allaqqullugu. Taakkunngeri. Tammanngilagut maaniippoq. Taanna tikinnikuuara siullermik 2013-imi. Bermuda qeqertaaq kusanartorujussuuvoq. Aappaani, aappaattut Jersey 2015-imi Frankrig sineriaat, avatinnguaniippoq tuluit qeqertaataa Jersey. Taanna aamma Island Gameserfigivarput. Aamma nuannertorujussuuvoq, biiligittorujussuuvoq. Qanoq? Naluara suna peqqutaarpiarnersoq kisianni maluginiaratsigu Jersey taanna qeqertaaraq biiligissaarsuaq biilerpassuarnik kusanartumik. Pisuukujuit immaqa. Tassa taamatut maluginiarparput. Yes. Taava pingajuattut Sverige qeqertaaraa Gotland. Taanna 2017-imi unammiffigivarput sølvinnallutalu Gotland, Island Games tamaat. Ja. Torrak. Ja. Taava nunanut allanut unammisartuunikuuvutit, maanilu nunatsinni pissartanngoqataasarnikuullutit inersimasuni, ja, tuukkanneqataasarnikuullutit. Qanoruna ilioravit taama angusaqarnikuusutit? Imminut piumaffigineq aallaqqaammut immaqa tassani matuersaat annerpaajuvoq immaqa. Taavalu aamma soqutigisap aallunnissaa taanna piumassuseqarluni imaat ingerlanissaq. Aporfissaqarpassuit takkuttarput. Kisianni taakkua aporfissaqarpassuit imaat uniffiginagit ingerlajuarnissaq taanna taamatut angusaqassagaanni, uteriinnissaq. Aporfiit Suut? Ja, assersuutigisinnaavara immaqa skaaviarpassuusinnaapput. Inuunermi aqqusaagassat amerlasuut aporfissaarpassuusinnaapput. Inuuneq. Inuusuttuaraaneq. Inuuneq imaannaani ajorpoq. Kisianni eqqaamaannarlugu sunaana uanga angorusukkiga. Ila taanna aallutami eqqaamaqqissaarnissaa pisariaqartarpoq aamma inuusuttuaraanngornermi immaqa ussernartut tikinneqartarput taakkua aamma aporfiusinnaasarput. Ussernartunissaanga immaqa ilaanni sammisassara anguniagara angorusuppara. Taanna nammineq aqutassaavoq inuusuttuaraanngornermi. Aa. Yes. Taava inuusuttuaraalutilli illoqarfigisat qimannikuuat. Ja. Tuaviortarniarlutit. Taanna illit inuttut immaqa timersortarnernut qanoq sunniuteqarnikuua? Sunniutilerujussuuvoq ima aatsaat Nuummut pereernerma kingorna malugilerakku, angusaqarsinnaanera taanna uppernarsillugu. Imatut inissittarpara massakkut kingumut qiviaraangama, immaqa inuusuttuararpassuit immaqaluunniit meerarpassuit arlaannik piginnaasarpassuaqaraluarlutik aallunneqannginnertik, aallunneqannginnertik aporfigilaarlugu angusaqarpianngitsoortarput. Uanga maanga Nuummut pigama aallunneqalerama, angusassarpassuakka anguakka. Tassa taanna maluginikuuara. Yes. Lars Peterinnaq ilaatigut aperiumaarpunga qanoq inuusuttunut qanoq oqariartuuteqarusunnersutit. Ja. Massakkullu quiassuarnermut tunngasumik takusaqalaassuugut. Ahai. Kunnguaq 5-imut. Yeah. Pardon me and my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. I did this on my own. You asking where we been? Naleraq. Where to begin, huh? All this dirt on my skin. I just came here to win. I'm more than a man, I'm a monster. Somebody call a pastor, doctor. I got a sixth sense for imposters. So now I'm coming for the whole roster. It's not a game, why you playing with me? You could double back, lose track, try and hang with me. It must be in my veins, something you can't tame, 'cause I break the chains. Can't control me. I got the power. I got the keys. 'Cause I break the chains. They try to hold me. I'ma push back. Just wait and see. Angerlamut. Please excuse me, Your Honor, but you can't hold me no longer. Can't you feel the vibrations? I broke out and left traces. Go ahead, try to catch me if you can, man. You'll be looking. Quiassuarnermut tunngasumik takusaqalaareerpugut. Tassa Lars Peter Broberg maani inuusuugami pulaartoraarput. Lars Peter, isikkami arsarneq ineriartornikuuassaaq. Massakkut futsalimik ingerlanneqartarluni. Ja. Futsali taavalu silami arsarneq suna assigiinngissutigiva? Tassa siullermik immaqa eqqaasinnaavara, futsali eqquneqaqqaarmat maluginiakkatta siulliit ilagigaat arsaq, futsalimi arsaq, allaanerujussuugami mikinerulaarluni taava kisianni oqimaannerulluni, siornatigut silami arsaq atortakkagut illup iluani nassaqqiinnarlugit soorlu taamatut paja kisianni soorunami allat arsat illup iluani atugassat kisianni angeqqataa, iluseqataa taakkua atortarnikuullutigit taava futsali eqqunneqarmat millilluni arsaq allaanerulerluni oqimaannerulluni. Arsarnermik qanoq taanna sunniuteqarpa? Imaat sunniutaa uaniikkami illup iluani futsali ingerlatissagaanni taava teknikkerittuusariaqarpoq. Niut nakuusariaqarput. Qasujaattariaqarpoq. Allaanerujuugami tassami. Soorunami aamma silami qasujaattuusariaqarpoq. Kisianni tassami allaanerungaatsiarpoq futsali. Paaniarannguuvoq kisianni imartoorujussuuvoq futsali. Taava soorlu maluginiarnikuuara aamma taarseraannerit. Taakku ingerlaannaq taarsiisoqarsinnaasarpunga. Suu, qanorsuarluunniit paarlakaattoqarsinnaavoq arsaq. Taamaallaat paani iluani tallimaasussaappoq arsartut. Qanorsuaq taarsiisaqattaartoqarsinnaavoq. Kisianni aamma aalajangersimasumik paarlaattarfeqarpoq. Aniffissaq, iserfissaq ataasiinnaavoq. Taakkua imaat unioraanni sungaartalerneqarsinnaasarput. Immaqaluunniit frispark dommeri nalilertarpaa. Aa, okay. Yes. Taava massakkut nunanut allanut unammisartuarput immikkut. Ja. Silami futsalimilu. Ja. Siunissami qanoq ingerlanissaa illit ilimagaajuk? Tassa massakkut futsali eqqarsaatigalugu pissanganartorujummik inissisimasoqarpoq. Aamma soorunami silami aamma massakkut landstræneri nutaanngornikuugami silami. Taanna aamma pissanganartorujummik inissisimavoq, aamma pilersaarutit qimerlualaarnikuugakkit aamma taakkununnga peqataanngujortarama ima tigusassanut. Qimerlualaarnerani pilersaarutit tamarmik pissanganartorujuupput. Kisianni futsalimi una malunnarami, massakkut inuusuttuaqqat futsalimi inersimasunut qaqisut. Taakkua assorujussuaq pikkorillutik teknikkerillutik ima nuikaangamik. Naqqaninngaanniit futsalimi ingerlatsilernikut massakkut inersimasunut qanormaa. Ilanngukkamik pikkorissorujussuareerlutik. Taamaalillutik siunissaq futsalimi qaamasorujussuaq isigivara, pissanganartorujussuuvoq. Yes, taava apeqqutinik allanulaartunik tassaakkutta. Ja. Inuusuttuaraallutit imminut naapikkaluaruit qanoq oqarfigissagaluarpit? Qeqertarsuarmiutut imminnut oqarfigerusussagaluarpunga. Sooruna? Naamik. Ila imaat assigiinngitsorujussuanngortaratta inuusuttuaraalluta taava inersimasunngorluta. Taanna. Aa. Taannaaneruvoq. Taamani siunissami qanoq pilersaaruteqarpit illit? Imaat assigiinngitsorpassuupput. Imaat nammineq inuttut pilersaaruteqarpunga taakkua nammineq pigivakka. Kisianni arsarneq massakkut tunulliuteqqalaarakku ingerlaninni. Taanna uteqqinnissaa pilersaarutigivara. Ukioqqortusivallaannginninni misigeqqilaarusullugu taanna arsartartuuneq. Aa. Taanna pilersaarutinniippoq. Yes. Taava inuusuttunummi qanoq oqariartuuteqarusuppit? Ja, arlaannik ingerlataqarusukkussi, immaqaluunniit arlaannik sammisaqartarussi aalajangersimasumik nuannarisassinnik, aallussiuk aporfissarpassuarnik peqartarpoq, skadit, inuunermut tunngasut, inuusuttuaranngorluni, anngajaarniutit immaqaluunniit arlaat sanguffissaarpassuaqartarpoq. Inuuneq nammineq ilissi imaattorparsi. Aqu paarivarsi. Suna angorusunnerlugu nammineq ilusilersugassaraarsi inuuninnguarsi taava erligalugu ingerlassiuk. Yes, Lars Peter Broberg, qujanaq maanga pulaarsinnaagavit. Ilissilu qujanaq. Inuushow tassa naanialissaaq. Qujanaq tusarnaarassi. Qujanaq isiginnaarassi. Pingasunngortup tulliani takoqqikkumaarpugut.